Es isch emol e Bergbaurebueb gsi, der het Christeli g'heisse. Er isch der Ältisch gsi vo 12 Kinder. Da isch es natürlich ärmlich zuegangen in dem kleine Häusli. D'Kind het müssen uf Strohsäck schlafe, weil s kei Better gha hent. Und z'esse het se so wenig gegeben, dass d'Müs mit verbrüeleten Augen zu den Schubladen rausgeschaut hent, wie man so sagt. Aber der Christel isch eineweg zufrieden gsi. Die Mutter isch immer lieb gsi zu ihm, het ihm die Hose plätzet, bis sie ausgesehen haben wie die prächtigste Landkarte. Und immer an der Weihnacht het der Christeli ein paar neue Holzschuhe bekommen und einen ganzen Wurstzipfel. Gellet, das dunkt euch sicher nicht viel. Aber wisset ihr, der Christeli, der hat viel mehr Freude daran gehabt, als reiche Kinder an einem ganzen Tisch voller Geschenkli. Wo der Christeli grösser geworden ist, hat er müssen zu einem reichen Bauer als Knecht. Am Anfang hat ihm das Heimweh schier das Herz abgedruckt. Der Meister ist ein wüster, groben und geiziger Kerl gsi. Wegen nüt und wieder nüt hat er ihn ginket und gehauen und so gefluchet, dass der Bub vor Staunen das Maul und die Augen aufgesperrt hat. Er hat gar nicht gewusst, dass es so viel wüste Wörter überhaupt gibt.